lo que me trajeron los reyes. Espérenme, lo voy a enseñar a la 1, a las 2 y a las 3. Oh my god. Sí, dije así. Ya sabes que les hinchunde. Si estoy grabando un vídeo. No digo vídeo. Ya. Y miren, ya estamos, lo estoy jugando. No esperé. Ay, ahí están. Soy los chapecoenses. ¿Y si aparecen o no? ¿Eh? ¿Si aparecen los jugadores? Sí, pero las caras ya no. Espérenme. ¿Dónde la pongo? Ay. Ay, carajo. Siempre soy la primera en recoger, en hacer esto, en hacer el otro, y la última en cambiarme. Ya. Y vamos empates. ¿Qué les iba a decir? Me llevaré puesto mis veces. ¡Ay! ¡Es penal! ¡Es penal! Denme suerte. ¡Ay, por qué! Ya. He hecho un penal y me metieron gol. Ahí voy a meter el empate, ¿Pero por qué? Pero yo ni la saqué. Árbitros. Ya ven los árbitros hoy. Están muy feos. Pues es que les vale. Mira, por si dicen que no estoy jugando. Y ahí va mi papá. Y más pum. ¡Corner! ¡Ay, corner! ¡Ay, corner! ¡Ay, no! Te hice. Primer tiempo. Ahí ven mi carota. Y miren, aquí está. ¿No te vas a llevar tus credenciales de tus viejos? No, todavía no, si ya ni sirve. Incluye exclusiva. Los chapecoenses me decepcionaron. Te voy perdiendo.
estúpida. ¡Ay, auxilio! No, ma. Soy un Bill Ferry. Están los centitos todos chinitos. Bueno, son japoneses, pero yo les digo chinitos. Me van a sacar roja. Chon, no llevo tu desodorante para que...